Hola, hola chicas y chicos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Les saluda Bastián Ramos. 3:20. Bueno, disculpen por esa interrupción. Bueno, pues bienvenidos a su canal Mods. Y bueno, disculpen por no pues poder presentarnos todos los desarrolladores y administradores de Mods, ya que personas diferentes también les estará trayendo tutoriales. Y bueno, pues en mi caso me presento, mi nombre es Bastián Ramos y bueno, eso es todo. Y bueno, como ustedes ya se han dado cuenta, en Memoch hemos compartido un jueguito de la OCA accesible. Entonces, hoy les vengo a traer, no cómo importarlo, porque eso todos lo saben y eso es exclusivamente para los usuarios que utilizan riesgo. Pero hoy les vengo a traer el tutorial de cómo importar los sonidos para el juego de la OCA. Y bueno, comencemos. Bueno, pues yo tengo TikTok. Es gestor de descargas. Juego de la OCA zip 7. bueno, aquí está. Juego de la OCA zip 7.56 megabytes 28 de junio de 2025. Bueno, este es el archivo zip de los sonidos. Y bueno, si no abro el complemento en este audio tutorial, pues es porque no, yo lo tengo asignado a un gesto, ya que yo soy también uno de los administradores y desarrolladores de el grupo de los grupos y canales oficiales de la comunidad. Bueno, pues ahora sí, ya tengo el archivo ya enfocado, entonces yo le voy a dar clic. Visor de archivos. Visor de archivos. Bueno, aquí están todos los sonidos, por ejemplo este. Dado MP3. Carpeta. Dado MP3. Bienvenido al juego de la OCA, creado por el equipo EM. Pausa de pausa. Canción en. Detener. Reproducir. 11. Mod. Saltar. Pausa. Saltar a la siguiente. Visor. Bueno, esos son todos los archivos y entonces cuando ustedes abran el complemento, bueno, siempre se le va a abrir la pantalla de ayuda, que es lo que diferencian nuestros complementos. Y bueno, pues vamos a extraerlos. Batería 20. Extraer todo botón. Extraer todo. Seleccione ruta de extracción. Descargas. Descargas. Fuego generador de APKs del carpeta botón. Mods. Quiero ver es porque aquí cuando estábamos creando el complemento entonces habían dos carpetas, pero por equivocación le pusimos otro nombre a la carpeta. Entonces, pero voy a buscar la carpeta, vamos a ver. Convertidor multi. Mods. Juego de la OCA. Aquí está. Cáncer vacío. Vacío no dice porque no tiene nada. Extraer aquí botón. Extraer aquí. Vamos a extraer todos los sonidos. Extrayendo. Visor de archivos. Bueno, ya se me extrajeron. Gestor. Bueno, ustedes ya saben cómo jugar el juego de la OCA, pero en este caso no van a desactivar el lector porque igual si lo desactivan se
también se sale del complemento, pero bueno, voy a abrirlo para que vean que sí se activan los soniditos. Juego de la OCA. Seleccionar configuración de voz. 25 minutos. Cancelar botón. Juego de la OCA. Salir botón. Bueno, ya vieron que sí se activan. Y bueno, ustedes se preguntarán por qué no abrí o por qué no jugué. Porque pues este tutorial lo quiero hacer cortito, entonces bueno, espero que les haya gustado. No olviden suscribirse, activar la campanita y dejar un super like para que nos motiven a seguir creando complementos y contenido para todos ustedes. Hasta la próxima. Chao.